Aqjeq mirnae ngoer yoer-aer nar, gar jawrle-aer nae aqma arnav laer ghaq janr mirnae ngoer yoer nya aqma maqbaw mirnae. Aqma baw deuq laqkhaq caer taef-a nga, aqma maqbaw mir-awq shar shaq-aer ghae mirnae ngoer yoer nya. Ardawq zan-aer lawr, arhu ba nar aqma arnav laer janrnaeq maqsiq nya. Nymr keuvni maqjav-ar lawr, parmar meuq-aq tiq ghaq maqsiq nya-ar aqma arnav laer. Meuqtaq meuq-a jawrlar-a aqma arnav laer janrnaeq mirnae, ngaq ha bawdaef laf-a. Bawhuiq naeqlaf-eu ngamaf-anr bidaef sar naeqlaf, aqma aqda guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, aqma aqda nae bawdaef naeqlaf nae meuqtaq meuq-anr bijawr le teu, Miqyaer nae sheuqghae baqdanae ghaq jawr-a lawq. Teu baqdanae aqma tiqpov par bawdaef naeqlaf-ar nae ghaq jawr nae meuqtaq meuq-anr ghaq jawr le-eu, aqma arnav laer ghaq janrnaeq, aqma baw deuq-anr bae nae-euq zaqdeuq yawkhav khav-ar ghaq bifnaeq mawf nya-ar lawq. Aqma bae yawmuiq par lavsav laer ngamaf aqma maqbaw mir ngoer yoer nya lawr, ngoer yoer-eu aqma maqbaw mir aqma maqkur daef-aq. Aqma maqkur daef lawr, aqma arnav maqghaq janrnaeq-ar lawq. Teumirnae ngoer yoer nya. Zaqdeuq-anr nar aqma baw deuq-anr laqkhaq caer duidui mir nawmaf khawf khawf aqma arnav laer meuqtaq meuq teu tawr janrdov naeqlaf-eu yawqghaq narlawq ni aqma deuq-aq ghaq-awr anr-ar lawq, zaqdeuq khawfni laqkhaq caer taef-ar lawq. Ngar ngaqma baw lawnmr laqkhaq caer duidui mir-ar lawq, ngaqma-anr tawr ghaq janrnaeq mae laer nuinoeq-aer. Ngaqma ngaq-anr bawdaef naeqlaf-aq, aqma arnav laer maqngeur lav-awq maqghaq lavsav naeq-ar lawq. Yawqnav nae shir khaq jir-aq, ngar arkhof myavnae shir-aq ngaqma 44 khof-anr shir-aq, 44 khof-anr. Arnar ngar 44 khof byan-aq, ngaqma ngaq aryaq ngaq myav byanlar shir khaq-ar lawq. Teumirnae aqma maqkur daef-aq, shaqshaq-ar shir khaq mae-ar lawq. Arnav shaq laer maqpar mar jawr deuq yawqghaq nav siqnya mae-ar, teugar huiqlar deuq maqngeur nar. Armawf deuq yawqghaq nav-eu tsawrmawq mawqlar deuq par mar nae lardov deuq maqsiq nya tiq ghaq maqjawr-ar lawq. Mawqtsoeq-aq maqghaq dm lmr, dzaq deuq-aq maqghaq dzaq daef tawr shaqshaq-ar huiqlar nae, ngamaf-anr bae bidaef sar naeqlaf aqda aqma-anr guiqlanq huiqdui dui ma laer aernaeq mawf mir-ar lawq. Khoertav jawr-awq ni yawqghaq siqnya taef-a. Yawqghaq narluf khoertav aqma baw deuq-anr aqma yawmuiq par lavsav naeq laer aernaeq mawf mir-ar lawq. Ngamaf nar-eu sharshaq-aer ghae saef nya lawr. Tiqpov aqma arnav laer maqbi keuvlar mawf nya. Aqma noeqmawr mircif keuvni maqyuf khar ir-ar lawr, mircif keuvni noeqmawr nya-ar lawr. Aqma baw deuq nmr laqkhaq caer mae ardeuv-aq aqma maqkur daef ya laer noeqnoeq-eu. Yawqha shaqyaf khoer tiqtiv tiqtiv-aer noeqmawr mawr-eu sharshaq-aer ghae saef nya-ar lawr. Mawqtsoeq ghawq maqbi dm lmr naeqlaf maqngeur. Aqyawf khaqjir maqjav mir, bi dm lmr naeqlaf ghawq maqjav mirnae maqbi dm lmr nya-ar lawr. Saeqnawv maqgha nawq ngamaf 10 khof, 9 khof 10 khof-ar saeqnawv jir maqnawq haw-ar lawr. Tawqlawr buiqbuiq-aer tsawqtsawq-ar tov-aer can ma. Nar nymr zaq nar saeqnawv-awq kharjav gar ga lawr. Mawqtsoeq-awq kharjav gar ga. Ngamaf nar teu paw guf nar heu paw peq-ir-a lawr. Laqghaq khawfni, laqghaq dm mirnae laqghaq khawfni arnav peq-ir kawr-eu maqsiq. Laqghaq peq-ir-aer khawfni tiq khof-anr bae nae tiq kanr gha dm taef-a, tiq khof-anr tiq kanr. Khoer tiq kanr gha dm-awq ni yawpyeq yawshar lawr, arnav peq-ir kawr-eu maqsiq. Teumirnae zaqdeuq aernaeq mawf mir-a lawr. Zaqdeuq aernaeq mawf mir aqma da baw deuq-aq yawmuiq par lavsav laer aqma da ghaq kur daev daev deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui ma laer, meuqtaq meuq-ar jawrle aqyawf ghaq nav-awq ni, aqma arnav keuvlar nar yawqghaq nar aqma-anr maershuir zeur naeq-aer jaer, poerhaq zeur naeq-aer jaer, aqma arnav mirnae hawqdzaq dzaq-ir jaer laer sheuqsheuq-eu, Facebook bae nae jaganq jacu-ar lawr, heugar khawkhawr ngoer yir saef nya lar, mirnan khofnan nae janrdov taq-ar lawr, Facebook khawkhawr aqcawq-aq, uiq-ir uiq-ir aqma arnav laer aer aqma sheuqsheuq-ar hawqdzaq dzaq-ir-eu, aqma sheuqsheuq-ar pyur zeur naeq-ir shuir zeur naeq-ir-ar lawr, ngamaf aqma maqkur daef-a. Ngaqma ha nae shaq-ar nae shirkhav khoerdeuq noeqmawr mawr-euq shar shaq-aer ghae saef nya lawr, maqghae nya nae nmr. Arnav nav shaqshaq-aer-euq shirkhav jir maqsiq-ar lawr. Yawqjeq yawf maqngeur saqdeuq maqngeur dzaqkuir-ar lawr. Teumirnae shar shaq-aer ghae nya mirciq khuiqciq keuvni arnav ngoer ngoer shaq maqsiq-ar lawr, gar khawmawr khawmawr-a. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Teugar khav lar-anr nae zaqdeuq aqma ngar aqma maqgha janrnaeq nga laer-aq, ngaq zaqdeuq ngaq-anr bae nae aqma arnav laer janrnaeq baqdanae laqkhaq caer duidui mir-a lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Teumyav taef ma. Ngoer yoer mir ma.